Panią zobaczą. Myślę, że oklaskami możemy nagrodzić Panią Barbarę. Że jeszcze żyje. Że jeszcze jest na świecie. Jakieś wspomnienia z tego meczu szczególne? Bardzo proszę. To znaczy wczoraj, jak Pan był uprzejmy mnie zaprosić, Pan Bartek, to zaczęły się te wspomnienia, bo tak to ja już tak żyję różnymi sprawami, że tak bardziej Państwo mnie chyba dwa Błakawko kojarzą innymi rzeczami. A okazało się, że grałam ten pierwszy mecz. A dzisiaj na sali to jest niesamowite uczucie, bo jak pomyślałam sobie, że jakaś taka konferencja odbyła w tym 66 roku, to jak ona by wyglądała. I to w ogóle jest szok, słuchajcie, bo na przykład Państwo mówicie, ja też nie ukrywam finansów. Słuchajcie, pani Tłoczyńska, która była szefową związku, tak jak teraz pan Piotr, robiła na drutach nam skarpetki, bo w sklepach nie było białych skarpetek. To są autentyki, to jest strasznie fajne, słuchajcie. Dostałyśmy taki prezent, no tak już mówię bardzo w skrócie, bo zaczęłam sobie tak wracać, jak to było. W tej chwili jako trener, bo jestem również trenerem, uważam, że to był wyjazd bez sensu. On było tyle fajny, że mogłam być świeżą zawodniczką, że byliśmy tu. To był jedyny start mój osobiście przez 2 lata, zagraniczny, prawda? Mojej partnerki. To był okres, kiedy Jędrzejowska skończyła swoją karierę, skończyła ją bardzo późno. Myśmy żyły w cieniu Jędrzejowskiej, a jeszcze nie nastała era Kralubnej, czy Olszy, Basi i Wieczorkównej, czyli Szwajowej. I mi się udało, no po prostu wygrałam, byłam druga w eliminacjach, wyjechałam za Danusią Ryską. Słuchajcie, to był szok całkowity, no jak Państwo tutaj mówicie o przygotowaniach, o analizach do meczu, no w ogóle tempo, w jakim one grały. Myśmy pierwszy mecz wygrały z NRD, no miałyśmy szansę z NRD, to wiedziałyśmy, bo te kontakty były. Natomiast Czechosłowacja nas po prostu zmiotła, to trudno mówić o analizie, czy na lewo, czy na prawo, bo myśmy goniły te piłki, nie wiedziałyśmy, gdzie w ogóle jesteśmy. Kolejny szok to były stroje, dlatego że no myśmy tam tutaj wywalczyły jakieś białe sukienki na mieście szukane z materiału, a pamiętam taką Włoszkę Pellegrini, która wyszła w pięknej sukni, miała ponaklejane winogrona wokół tej sukni, więc no takie rzeczy. Słuchajcie, marketing już był, sponsorem było Martini, co zresztą dla niektórych zawodniczych skończyło się no różnie. Dla mnie nie, bo ja nie pijąca, ale różnie. I również sponsorem był Fiat. I to było tyle ciekawe, że byliśmy w fabryce Fiata, to było dla nas naprawdę nudne, ale tam te wszystkie śrubki, ale jako zawodniczki mogłyśmy sobie kupić Fiata taniej za $400. Więc, a myśmy miały po $1, więc to było, ale jak wróciliśmy do Polski, to wszystko, dlaczegoście nie kupili, to była ogromna okazja, no chyba była, ja nie wiem. Słuchajcie, z wielką nagrodą, stan naszej kasy był 0, dlatego że odbierano nas z lotniska, wieziono nas na korty, mieliśmy zakwaterowanie, wyżywienie, w szatni wodę, więc stan było 0. Wiecie, jakie to jest teraz fajne uczucie, można wyjść do bankomatu, tam sobie wziąć, nic nie można sobie, trzeba się tak było, no ale było fajnie, naprawdę było fajnie. I Włoch, który nas tam jakby adorował, czyli nas kwaterował, w nagrodę, bo już mi się mu spodobały, co prawda nie, no z wyniku chyba nie, no raczej tak jakoś, albo z litości, ja już nie pamiętam, dał nam nagrodę, bośmy leciały przez Mediolan do Turynu, to był w ogóle już szok, ale dostałyśmy w prezencie podróż, dołożył $30, to był sponsoring chyba wtedy już, i mogłyśmy wrócić przez Rzym. No więc kupił nam ten bilet przez Rzym, ale znowu nie miałyśmy tego $1, więc żeby przeżyć noc w Rzymie do warszawskiego pociągu, tośmy całą noc chodziły po Rzymie i co nas tam zaskoczyło, ja pamiętam, no 44 lata, że ci Włosi byli tacy radośni, jeździły samochody całą noc i tam nam tak machali z tych samochodów, tak machały, bo ja byłam Danusią Ryską z Legii. W ogóle nie pamiętam, bo był Tadek Piotrowski, ani gdzie on mieszkał, gdzie on, nic nie pamiętam, nic. Ale w tym Rzymie ja, słuchajcie, zobaczyłam wychodzącą z teatru Annę Maniani. Wtedy nie wiedziałam, w jakim jestem szoku, również poza tenisem. Więc słuchajcie, to są bardzo krótkie. Jeszcze powiem, jak mieszkałyśmy, to teraz by to by pisały te pudelki i tak dalej, bośmy nie mieszkały w hotelu, tylko pan ten Włoch dał nam mieszkanie. No, myśmy myślały, że to jest mieszkanie, to była jego garsoniera, jak się potem okazało. Dlaczego się to okazało? Bo wpadła, powiem ci, jakaś kobieta i strasznie nam po włosku nakrzyczała, potem się okazało, że ona myślała, że on sobie tam sprowadził nie wiadomo kogo i długo trwało wyjaśnianie, że to była polska reprezentacja. Także takie wyjazdy miały swój smaczek również, jak Państwo widzicie. Natomiast na korcie nie umiem powiedzieć, czy na lewo, czy na prawo, bo słuchajcie, to było, no one tak szybko grały, tak skutecznie grały, tak perfekcyjnie, że no powiem inaczej, nawet nie było wstyd przegrać, bo mnie trener uczył, że przegrać to jest ze słabszym, a jak ktoś jest lepszy, no to po prostu się przegrywa, no tyle. Jeżeli mogę jeszcze, bo ja jestem straszna gaduła, byłam 2 lata później, jeszcze raz mi się udało wygrać eliminację, właściwie to nie w tyle wygrałam, co Basia Olsza, która już była dużo lepsza ode mnie, zdawała maturę, tak poważnie do niej podchodziła, że mi się ten wyjazd po raz drugi trafił. Tu pojechałam z Danusią Szwajową i chcę tu powiedzieć z innego już punktu widzenia. To był wyjazd o tyle łatwy, znaczy
jak zwykle ja mam zawsze przygody. Był 68 rok, Paryż, strajk, więc żeśmy w ogóle wylądowały w Belgii, żeśmy dojeżdżały. I żeby tak sprawiedliwie powiedzieć, to mógł być jeden z większych sukcesów Polski w Pucharze Federacji. Z powodu pierwszego, że część reprezentacji nie dojechała, bo był strajk w 68, a z drugiego powodu myśmy wygrały pierwszy mecz z Grecją. Tak się dobrze ułożyło z racji klasyfikacji, że ja grałam jako druga, jako pierwsza byłam słabsza, czyli moje mecze szły na porażkę. Ja bardzo dobrze grałam, znaczy Szwajowa grała bardzo dobrze ze mną Debla. Danusia, ona wygrywała i miałyśmy jedną piłkę w ćwierćfinale z Holandią meczbolową. Kapitanem naszym była Jadzia Jędrzejowska. To był ciekawy wyjazd, to było na Roland Garros i myśmy tego meczbola przegrały. Ale z Bułgarią potem rzadko to mówię tak pewnie, żebyśmy wygrały. I rzeczywiście byłyśmy w ćwierćfinale, ale to była wielka szansa, żebyśmy zahaczyło finał Federation Cup na Roland Garros. Także to już tutaj tak bardzo sportowo do tego podejdę. Przygód prawie nie było, także to opowiem. No nie chcę już Państwa przynudzać, bo refleksji jest zawsze pełno, ale... Pani mówi jeszcze. Mam mówić? Nie, no żartuję. Proszę Państwa, na szczęście tyle lat jestem w tenisie w różnych funkcjach, więc dla mnie takiego szoku nie ma, ale tu jak sobie siedziałam, tak się przestawiłam, tak jakbym 44 lata w tym nie uczestniczyła, jak się to bardzo zmieniło. Chociaż patrzę tam w tył, to u nich się tak bardzo... A, jeszcze pamiętam z tych Włoch fajnego. Na bankiecie taka pani się do mnie dosiadła, jakaś hrabina i widocznie też się, albo chyba z litości, ja to mówię, bo nie miała za co, mi lubiła tam tak beznadziejnie gra. I ona, tak, ja byłam na AWF-ie na pierwszym roku i ona tak nie bardzo mogła zrozumieć, co to jest AWF. Języki nie były moją najlepszą stroną, więc tak żeśmy się dogadywały, co ja po tym AWF-ie będę robić. No i wreszcie takiej mówiłam, że to jest instruktor wszystkich dyscyplin sportu. No to tak wydawało się takie logiczne, to zrozumiała i na końcu mówi, że ona mnie chce zaangażować. No do siebie, ja będę jej dzieci uczyć jeździć na nartach. A ja na nartach byłam na jednym obozie AWF-u, gdzie nie było śniegu, zieleńców. I w ogóle nie mogłam jej wytłumaczyć, że ja nie mogę tych dzieci uczyć, a jak się spytałam, a jak te dzieci jeżdżą? A one od dziecka w Alpach jeżdżą. No, w ten sposób odmówiłam pierwszemu mojemu kontraktowi zagranicznemu. Więc już chyba starczy na dzisiaj, a ponieważ różne konferencje będą, to na każdej mogę coś z tego... Żartuję. Proszę Państwa, jak wiecie, pan Kowalski, a teraz jestem Kowalska, to jest też żart. Ale jeszcze tak zaczynam sentymentalnie, ale chcę powiedzieć coś, co bardzo jest wzruszające, może Państwo tego nie zauważyli, że doczekałam czasu, kiedy w Polskim Związku zauważyło się historię też. Też się zauważyło historię, bo dużo się do mnie zwraca w tej chwili zawodników, zawodniczych i mówią tak, jest amatorski tenis polski, czyli amatorzy, jest reprezentacja super, a gdzie jesteśmy my, którzy poza Jadzią Jędrzejowską, poza Wojtkiem Fipakiem, poza Gąsiorkiem, no tych parę nazwisk jest, ale nas była strasznie duża grupa, bo ja nie byłam wielką zawodniczką, po prostu akurat zagrałam, no bo tak, to są jakby takie lata lepsze, gorsze. Teraz jak są radwańskie, też ileś zdolnych zawodniczek się tam nie mieści w reprezentacji, prawda? Więc chcę podziękować strasznie tutaj wszystkim, że zauważyli nas, różnych takich większych, mniejszych, którzy ten tenis tworzyli i też będę z takim wnioskiem się zgłaszała, że chcemy zagrać taki turniej, spotkanie tych, którzy w tych reprezentacjach, no może nie tak medialnie, nie tak wielcy, ale gdzieś się tam przewinęli. Także wielkie dzięki. Dziękuję.